Ordu'nun Altınordu ilçesinde ambulans çocuk olarak bilinen genç çıkardığı ambulans sesiyle ilk önce sokakta ve arkadaşları tarafından ambulans çocuk olarak tanımlandı. Daha sonra sosyal medyada kısa süre içinde fenomen oldu. Altaş Haber'de Ordu'nun yeni fenomenine ulaştı. O artık Türkiye'nin ve Ordu'nun yeni fenomeni. Yapsana bir. Ambulans çocuk. Ordu'nun artık internetteki yeni fenomeni. 10 yaşında, yaklaşık 4 yıldan beri böyle ambulans sesi çıkartmaya başladı. Ordu da kısa zamanda sosyal medyada fenomen olmayı da başardı. Adı Ramadan Demirkaya ama çevresindeki herkes ona ambulans çocuk olarak sesleniyor. Sosyal medyaya atılan bir video sayesinde kısa zamanda meşhur olan ambulans çocuk, çıkardığı ambulans sireni sesiyle kısa zamanda Ordu'nun Altınordu ilçesinde en sevilen karakterlerden biri oldu. Ambulans çocuğun okulunun hemen yanı başında toplum sağlığı merkezi bulunuyor. Buraya gidip gelen hastalar çıkan sesten dolayı ambulans geldiğini zannedip hemen kafalarını çevirip dışarıya bakıyor. ...10 yaşındaki Ramadan Demirkaya 6 yaşından bu yana ambulans sesi çıkardığını söylüyor. 6-7 yaşımdan beri bu sesi çıkartıyorum. Yeteneğimden gurur duyuyorum. Ambulanslar sesini çıkartırken denemeye çalıştım ve bunu başardım. Büyük bir ambulans sesi çıkartmayı çok istiyorum. Ramadan'ın bu yeteneği çevredekiler tarafından takdir de ediliyor. Ambulans çocuk yeteneğinden dolayı yarışma programlarına katılmayı da düşünmüyor. Yarışma programlarına çıkmayı düşünmüyorum, utanıyorum. Ambulans sesini duyanlar ya okul kapısını açıyor ya da trafiğin rahatlamasından dolayı mutlu oluyor. Bu sesi duyduktan sonra ambulans gibi çıktı hissediyor. Bir de yolda trafik çok olduğundan trafikte aksamada ulaşım da sağlanıyor. Yani biz ambulans diye sanıyoruz yani. Ama sadece ambulans sesi. Dışarı çıkıyoruz, ambulans geliyor sanıyoruz. Yani merak ediyoruz ama yani esasdan ambulans gibi ses çıkarıyor yani. Bu genç sayesinde biz yeni tanıdık. Trafik sıkıntımız kalmadı.